Студентсемшӗн хӗрӳ тапхӑр. Сессиччен вӑхӑт чылай-ха, эппин савӑнма, пултарулӑха кӑтартма вӑхӑт. Кашни аслӑ шкултах халӗ студентсен ҫуркуннисем пыраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ педагогика университечӗнчи уявра пулчӗ. Рождаются звезды в слепой темноте, лучи его света приходят ко мне. Кирек мӗнле ӳсӗмре пулсан та пиртен кашнин чунӗнче ача пурӑнать. Франци ҫыравҫи Антуан де Сент-Экзюпери «Пӗчӗк принц» хайлавӗнче юмах тӗнчи урлӑ пурнӑҫри лару-тӑрӑва уҫӑмлатса ҫырнӑ. Ҫак юмаха тӗпе хурса Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи ӳнерпе музыка вӗрентӗвӗн факультечӗн хастарӗсем спектакль лартнӑ. Анчах сюжета хӑйсем евӗр ҫавӑрнӑ. Принц тӑнне ҫухатать. Хӑйӗн тӑван ҫӗршывне ҫул шыранӑ май вара тӗрлӗ пӑтӑрмаха лекет. Пирӗн сюжет тӑрӑх «Маленький принц» каялла таврӑнса килет. Эпир кун пек тунӑ, мӗншӗн тесен кун пек интереслӗрех пирӗншӗн. Ку уява эпир тахҫанах хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. Малтан костюмсене ҫӗлеме пуҫларӑмӑр, кайран юрӑсене хатӗрленӗ. Ну, чи малтанах сценари ҫырнӑ. Принц тӗрлӗ сӑнарпа тӗл пулать. Географ, эрех ӗҫме юратакан ҫын тата хунар ӑна кам тата ӑҫтан пулнине тавҫӑрса илме пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра тӑван планетӑра тӗп сӑнара Роза кӗтет. Анчах юратнӑ чечекӗ патне принц вӑхӑтра ҫитеймест. Вӑл пурнӑҫран уйрӑлса каять. Юмахне ӑнлантӑмӑр. Ырӑлӑх шыракан ырӑлӑх патне ҫитетех. Юратма пӗлекен телейлӗ пулать тени те юрать пуль. Хамӑр ҫула манса каймалла мар, тӗрӗс ҫулпа пымалла. Тӗрӗс ҫул, юрату ҫулӗ, ырӑлӑх ҫулӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшмалли, пӗр-пӗрне ырӑ сунмалли пек туйӑнать. Музыкӑпа художественный факультетӑн питӗ интереслӗ пулчӗ. Ытларах вӗсен юрӑпа ташӑ питӗ килӗшрӗ. Кӑҫал пур факультет та пӗр тан хӑй пултарулӑхне кӑтартать. Пӗри тепринчен юласшӑн мар, палӑртаҫҫӗ тӳресем. Эпӗ фонарь пулнӑ, ӑна веҫех питӗ килӗшрӗ. Эпӗ тата ташланӑ. Ку студ весна питӗ лайӑх. Ку юмах пире питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа эпир ӑна тунӑ. Студентсен ҫуркунне килет те каять. Анчах туйӑмсем асра юлаҫҫӗ. Сцена пур енчен хӑвна кӑтартма вӗрентет, чуна уҫать, теҫҫӗ ҫамрӑксем. Ҫакӑ пулас ӗҫре ачасемпе ӗҫлеме пулӑшасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин.